Ese extraño sonido que tu gato hace ante los pájaros no es frustración, es una técnica de caza. El sonido de dientes que hacen los gatos al ver presas inalcanzables, como pájaros a través de la ventana, se creía que era simplemente frustración. Sin embargo, investigaciones recientes sugieren que podría ser un reflejo involuntario que prepara los músculos de la mandíbula para el mordisco final. Más fascinante aún, algunos etólogos creen que este sonido puede ser un intento de imitar el sonido de sus presas para atraerlas, similar a como los cazadores humanos usan silbidos y reclamos. Se ha observado a felinos salvajes como jaguares utilizando técnicas vocales similares para atraer a sus presas.